Biyag di tao. Kat ita, si papanakkel kami amang isagot kada kayo, iti sa balimanan apakasaritaan, ngayong kampi na uluan. Ti sakripisyo ni nanang, dito'y darama tayo. Biyag di tao. Nasaya at tadakan, Maximo. Awan bagas tayo. Kasang-sangpot pa lang di tao. Problema da ako sa di paspasabat mo. Napanlo ka nagkapoy di trabaho, Linda. Kun may sa, kabailan mo tagdiskitar iti bagas ha. Abay, inutil kaya. Tapno saan ka makadiskitar? Maximo. Tumulong ka mo da. Di mo iya sa aming kanyak. Makitinulong ka, tagasawa ta. Dakkelan dyan akta. Sumapol ka mo ngamin iti panggadama. Tanay, marigrigatan ako nagtrabaho. Ado yan, di bagas, anak ka. Kanaday nayon ko dita sardinas, ken itlog, asiday niyaw. Basit lang, tatang. Tagumatang aktumat lang numangtin ni Maximo iti kwartana. Tani, ang mga naawan ilako yun dito istoryon. Ada, agpurtisak tumanin numaibaw sa anak ka. Pasensya kayon, tatang. Imbes na siyak nga anak yu timang tulong kada kayo. Saan ta siyak matitultulungan nyo? Ay na, di mo panunutan day ta, Linda. Ta sana may sa ti aldaw. Ang di kay madanagan, tatang. Tano bumaknangak to. Di kay to pulos baybayan. Wala, iawid mo nga ruden day ta. Tapno makaluto kan. Tama nga noong tan nakamanang di asawa. Ayan ni Ron, Linda. Nakaturugan. Ringam, imalaldawan na maturong. Apay aya, anya ti paaramid mo ta siyaklangan ti mga ramid. Baunag ka mapanumutan iti anak. Ija store ni lolo na. Uno, dawatan na kayo din. Total, lolo na eh. Adon ti utang tayo kan ni tatang lakay. Anya kumayda? Abay, pabayatan na pala dagiti utang tayo ti store na. Kat anak na kamay. Mabangkrap mo ti istoro na ano di tayo bayadan. Adulamin. Ala, ringam ni Ron. Tamapan mangala iti arak. Kurang tinin mo. Isungawan mabatbati aswildum. Tayo dadiretso iti arak. Agtal na ka, Linda. Tama nga matapis ka. Yala na kayo din, iti arak. Papanam, Linda. Nagsaba ka na rumar. Inakagaplay kas babaunan iti balay ti sigod a maestra iti high school. Agasapulan da kano iti babaunan lakay. Manumot la sweldo mi jay ngay. Agabrod ka lang ngay. Ha? Awan busbusan tayo a kwarta. Ato ti ma-applyan dita, fly now, pay later. Nandiyan ti applyan. Tapno, basit ti gastusan. Ha? Dakdakal ti sweldo niya, bro. Suruman ti agarapaap si Kalinda. Isu nga awan aasin swam. Tawan pa arapaap mo iti biyagmay. Ado dagiti arapaap ko, Maximo. Iso na lang ang takas na jak kabailan ti mayadayo kada kayo iti anak ta. Dakalan ni Ron. Mabalin na panawan da yayawin. Dakmat ang mga sikasukin ko na. Kat kasanungay agtrabaho ka. Asino nga iti kadwana dito balay. Sana problema tayo ta. Adda ni tatang mo. Adda dagiti kakabsat ko. Ado ti mabalin ko pangibatyan ken ko na. Ala, asikaswam ti panag-abroad mo, Linda. Mag-apply kan. Parang mapagasatan ka. Tapno pumintas mamit tibiyag tayo. Tapno makatulong kamot kanyak. Kahit pangalaam nga ron nga iti gastosem nga agabroad, anak kao. Tay fly now pay later ti aplayak, tatang. Kahit uray man kasta ti aplayam, adalat ta gastosem, Linda. Umutang akton tatang. Kahit di asawam, apay awan maitid na iya. Awan mabatbata kwartana. Tapagin inom na iti arak. Ay, unay matinday di nga asawam. Kunamlan asino kasingputan ni Diagar aramkin ka. Ngamitamatan, rimwarang tipudnaw nga ugali na. Diyak kaya't pumanaw ka, nanang. Eron. Agtal na ka man, Eron. Di mo kaya tamadaan kanto iti kwarta. Pauitan na kanto ni nanang mo iti kwarta. Gumatang kanto iti cellphone kan bisiklitam. Mabayag mo't iti papanan na.
Mabit lang! Nanang! Maximo, kasladyak ka ba yan na panawan tanak ta? Ay, agtal na ka. Naipagnam lang nga din na kiti papilis mo. Kastala iti damaw. Nga mayroon kang tumod lang. Maximo, Uston man, Linda. Kasano adi agsangit anak mo? Kitsi ka mo ti makadado ang agsangsangit. Bisa pati karam ti pakinakam na. diyak lang amin malapdan taglaningit. Nasakit ti barukong ko abang ibati tanak ta. Imbagtada kayon, tatang. Mabutbutangak dito'y balay. Anya ko matipagbut nga maya, Aaron. Awan ti alalya. Di kag takro-takro. Tapno, di day baga, bakla ka. Mabisina kun, tatang. Anya? Nay, abay, di ka nagluto iti kanam. Awan mo't mailuto. Ala, gagluto iti tanam. Agatas ka pa na. Awan gatas, tatang. Anya? Sige. Uray kapilatan. Agkapi ka. Tapno, tibisin mo. Ay, agyamanak. Makaina na akon. Nalpas kami na ng rabi ikadagiti amok. Kan nakainawak matan. Nakadalusa kon diti kusina. Iso asumra ka kon iti silid ko. Sa paag ti maturog. Tamasapak man ang agriing inton bigat. Kailiw kon dagiti agamak. Kumusta da nga tamagtan? Leta! Leta! Ha? Ay, ayaban nak ti amok. Apay nga ta. Yes, ma'am! Yoko, open the gate. My visitors are coming. Ha? Rabrabi, agda bisita na. Make it fast. They are waiting. Yes, ma'am! I will go now! Ay, naimbaglakit din. Tapada ka sana nalaing aging list ti amok. Agkinkin na awatan kami latan. Tagpada kami mo't at trying hard ng aging list. Ay, kunaklano makaina na akon. Gamsaan pa'y magkayam. Ilutuan kan ida sa rakiti ka ng dagiti amok. Kan dagiti bisita na. Makaturturo ka katalagan. Nga maanusa kon. Tanutob nga rin ti amok. Amangan no papanawan nak. Hello, Linda. Nasaya tayo mawag ka. Tanay, awanan kami. Nagsweldo ka mo't siguron. Payadak pa iti utang ko iti agency, lakay. Kaano nga rin nagipawit ka nga eh? Upat wanuli maabulan pa'y siguro, lakay. Nagbayag mo tayo. Aganos tayo pa'y laang, Maximo. Anya nga rin nga eh. Uwin umuta nga dito eh. Talagang awan gastusin main. Ay, ityampay lang amin ti arak, alakay. Tapno dagastusan nyo ka ni Aaron. Uwin, insardeng kaun. Duwang aldawan ang jak nagshot. Basita talaga ti sweldo. Iso nga kurang. Iso nga umuta nga, uwin. Bayadam tao, nagsweldo ka. Sige, Maximo. Basta di mo baybayan tanak ta, I-guide mo iti panagadal na. Uwin, di ka madanagan. Nalaing di anak ta. Uray saan nga i-guide da jay. Ta nasaririt. Imala kanyak analaing. Oh, ato iti kwartam, Aaron. Ha? Nagsweldo kayon, tatang? Saan ba inutang ko tayo ta. Bayadan to ni nanang mo. Ay? Sana nga gawin din ton rabi ha. Tada pa panak. Inkanto pa lang makiturog iti balay dantem. Diyak kayat ijay, tatang. Jay ayan niluluti kayat ko. Ay saan? Ang mga brinwasin na ka na dya, lulong. Tilay bagbaganan tumanangking ka. Basta iti balay ti kabsat ko ti papanam. Mayunak na kwartam. Antoy, gatangam amin na kayat mo, Aaron. Nasaya atay mawag ka, Linda. Adanas kayo na mamuam. Ha? Anya day tatatang? Ngamsakbay na. Ipaw-pawit mo ka di amin na sweldo mo iti asawam. Uwan tatang. Tagdabay bayatan na nga utang mi. Nakasaritak di anak mo. Namuha ka masansan ti saan na panagawid ti asawam iti balayaw. Anya?
Iso akanayon na nga ibaon ni Aaron ni balay ti kabsat na. Di na kanukayat nga umay dito'y balay. Anya? Iso akita basay ti pawpawid mo akwarta anak ko. Ta mga no masaysayang laang. Ang mga no pagbisbisyo laang ni Maximo. Pudno ka di day taanay danon kanyak, Maximo? Way, yung trabaho ti makagapo. No apay adyak kagawawid ti balay no tagtuma. No kastamot lagayam adi mo maasikaso ti anak ta, ipabantay mo kan itatang. At ti kapsat ko pangibatbatyakan ko na. Di ka kadimadanagan. Maximo, Apay, asino ti agipulpulong king kaya? Itatang mo. kwa, Ang muklatan na ni tatang mo. Tasigo na pulungiro tayo dyan nga ba? Ilaklakay ng tikin na pulungiro na. ala, basta di mo baybayan ta anak ta. Day tatipak pakaasikan ka. Kasaritak ko ma. Kwa. Sa anak ba yan nakasangpit dyan balay? Madamdaman taon. Ha? Ayan mo nga min. Kwa. Nag-uber tayo ma. Anya? Mabalin ka di asaan at tilay pulpulong yung kinilinda, tatang? Apay, no saan nagapo kanyak? Nakabrodaya di anak mo. Ha? Limak lakayan kayo, pulungiraw. Apay, amuyo tirason? No apay ajak kagaw awit di balay no daduma? Naibagak laang mag kinilinda ti kasjay. Ta, anya? Ta? Anya ti plano yaw? Tapno padaksin da? Kita kayo ti pangipawitan na iti sweldo na? Kasta ka day? Ha? Nay, saan na kasta, Maximo? Nagdakis mo ti pangipagpagarupam kanya ko, baro? Amuklatan ti plano yo, tatang. Kayat da kapataksing. Tapno saan na ko napawitan di asawak? Kita kayo ti agawat iti dolyar. Ha? Ay sos, nagbidot ka iti kasta nga atap mo, Maximo. Saan na pudno day ta? Hello? Hello, Maximo. Nabartak ka manan. Ay, gagangay iti lalaki akas kanya ka. Agsiyat mo maminsan. Anya maminsan. Masansan tupay ka nun. Saan ba ta? Si Kamay. Agad kumusta ti anak ta? Kumusta ti panagadal na? Nasayat siguro ah. Diyak mo bambantayan ni Jeskulanda. Agad i-monitor mo ah. Ay nadan na akong di anak mo. Saanin nga ubing nga basay. Magpawid ka to kayo iti pag-tuition na. Tanay, magbayad man eh. Ay, sige. Ano sakdag trabaho dito abroad? Tapno makaadal ta anak ta. Wen, wala maudi pa ito balay. Basta makaadal ti anak ta. Hawen, ano sakpa iti mano atawan? Basta makaturpos ni Aaron. Wala, kung dawayam kayo dito, trabaho dito. Ta, kapigpig sambay. Wala agawid kan daw, no, nakapsot kan. Abang kabailampay, di ta ka pa lang, Linda. Wen! Aaron, rumarak. Hoy, Aaron, mangmangagnak. Wun, mapan kayo kadilatan. Maautak no talyawan kayo. Anya kayo matan. Ang mga nung diyak agawid no rabi, isiram to amin na tawakin rin daw. Ang mga nung malipatan man ay. Saan? Ala, mapan kayo kit din. Disturbo kayo mat nga. Sige nga Rod. Hello, Aaron. Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Mayat-mat nanang. Ngam apaya nga mawag kayo. Siyempre, kaya't kala kumustaan anak ko. Busy ak namin nanang. Mabalin ka di. Baliwan yun to ti umawag. Anyat ko may anak ko. Busy ak nga makiayayam nanang. Ay ayam iti? Madama ka diti pa nagbasketball yo, anak? Saan na basketball nanang? Busy ak iti online game. Anya? Kita amangan numaadik ka matiti kakasta anak ko. Saan? Sige nanang, bye. Sige, bye anak ko. I miss you anak. Ay, inidip na. No awagak ti asawak, busy. No awagak mo ti anak ko, busy. Ay, agpadadan ama kumikom. Agam sana bale, tinapatag,
Maitid ko dagiti ka sa pulang da. Lita! Wala yo! Lita! Ti amok. Anyaman nga tati ipaaramid nan. Panaturugan. Ngam ayaban na. Souls welcome El Pai. Agbisita manen nga oray dis oras ang tirabi. Basta, Lita, you cook pot, I said. Yes, ma'am. Yes. Tatang, kasapulak ti kwarta. Pangusaram man ni ti kwartaya. Dawat kala dawat. Awan kwarta kon. Dangarod nga tang kadyeskwilaan. Awan kwarta. Awagam jenam no kayat mo. O sige anak, pawitan kay ti kwartam. Basta agadal ka na imbagwan. Nanang, promise. Masapol ngamin gumatang ti barbaro nga laptop ko. Tatno daw sarak yu school. Sige nga ron anak ko. Ay na, third year college kan. Makatawan laangan. Agturpos ka ni ti kolehiyo. Ha? Promise, anak ko. Ikarigatag to tagawid, naggraduar ka. Kuha nanang. Mabayag pa'y data. Basta pawitan da kun. Asap. O sige, anak ko. Why your eyes are black, Lita? Anyaman nga tati bagbaga ti amo kon. Dinto matagsusurot ti English na apadak. Lita, I'm talking to you. Why your eyes are black? Amo kon ti kayat nasawan. Nadlaw na tinangisit nga aglawlaw iti mata. I did not sleep well, ma'am. But why? Nagloko na ito yan nga amok. Tamagan na pailaang matkatisumat ti makagapo. Because you always taking me to work, ma'am. Even though it's late in the evening. Don't blame me. Don't blame me. I always give you time to sleep. You wait, I will give you vitamins so that you will become healthy and strong. Because if no Linda, no food to eat. If no Linda, no begging. Wait for me. Madanagan ba't lang arod no agsakitak? Tawan ka no ti baonan na. Ay, agpay sumat. Baon. Uray dis oras ang tirabi. Tila ipapaaramid na kanyak. Hangam, ano saklatan. Uray ta nasingpet basit. Uray baon kanyak. Tadinak matunay ungungtan. Nagasgas at akpay kitdi ang dagiti daduma. Takab-kabilan dagiti amo da ida. Iso nga anusakon. Ay, manumatan at hawan na nagnaudak ditoy. Anusaklatan para itinapinta sa masakbayan ti anak ko. Anusak amin arigat. Ni Maximo ti umawag. Ay, kwarta man siguro ti ibaga dayto yan. Hello, Lakay. Hello, Linda. Sana nasaya at damak. Di ka kumamagmaklahat iti baga. Bakit? Anya dayta, Maximo. Ni Tatang. Naatake. Natayan. Anya, Diyos ko. Natayan ni Tatang. Uray di ka nagawin. Tanda kami mo dito yung mga sikaso iti bangkay na. Padasag tagpakaday ti amok, Maximo. Sana ang mga nitabon mi mutlakan o atagos. Anya, apay, saan ka na itaray di ospital? Asino kung matimang itaray ngay. Wait, awan mo't kadwa na balay na. Amumi nga raw. Sige, tanay. Agparti kami pa'y. Mangipawit kanto ni Tigwarta. Tapno daramatin mi agpalamay. Tigastusan ko mga gawi. Ipawit mo langay. Tanay, ataw ti pagkastusan. Sige nga, Rod, Maximo. Pakawan yung ko matatang. No saan kayo ang makita, iti maudi na gundaway. Ipatpatag kayo unay. Apa una yan, tanatay kang awa na kitidanam, tata.
Linda, are you done cooking? Not yet, madam. Stop crying. Accept what happened to your father. I want to see my father in the last time, madam. Okay. You go home if you want. But you come back, okay? Yes, madam. I promise. Okay. I will give you money, but you come back, okay? Yes, madam. Yes. Agawid ka. Wen, Maximo. Pinalubusan nakti amo. Kaninig ka nakiti pagpletik nga agawid. Ay so, sana Linda. Di ka nagawid. Iponpon me inton bigatan ni tatang. Di mo matla maabutan ti bangkay na. Yuray yung kanya ko na, Maximo. Saan nga rudan? Apay di ka makawawa tayo. Ipawit mo lang ang ti kwarta pag playtime. Tay supe agastusin may. Linda, why you return that money to me? I will not going home already, madam. I will return this money to you. Oh, no. If you will not go home, you keep that money. That is yours, okay? Thank you, madam. Thank you. Come on, you keep that money. And then you cook many food again, okay? My friends are coming again by and by. Yes, madam. Okay. You walk now, Lita. What? Ay, marigat anak manan ng trabaho no madamdaman. Nagadumanan at tao ti asikaswak. No patinto mat dagiti bisita ni madam kat nalaindang agibaon. Kaslada mat siguro na mangibabaon kanyak ditoy. Kat saan mat nga isuda ti amok. Ang ano sakon. Basit la pa naghanusen. Nairuamak mat kid din. Manon atawin ko diti balay ti amok. Kat naanusak mat. Iso anayunak pa iti panaganos ko. Sana bale, tanasingpot matlat ti amok. Nga uray baon abaon. Nga uray dis orasan ti rabi. Sige lang, kakadwa. Agorder kayo pa, iti inuman tayo. Shot kayo day, kakadwa. Eron, umay ka man. Ikatam ti sapatos ko. Awan sirbi masilpon. Ha! Hoy! Eron! Apa nga imperak mo ti cellphone mo? Ha? Awan sirbi data silpon. Bumata ka kiti baro. Ikanda kiti igatang ko. Anya! Gastos mo ti amam. Kat uray mat da kayo. Arak la ti amuyo. Anya! Di nagsumba-sumbatan iti kasda. Natangsit kan. Gaputa di makal kan. Kunamit lang na sino ka namang sungsungbat kanyak. Abay! Adan pagkarkarit mo! Ha? Kabala mo napakanan di bagem? Nagdamat ni nanang. Di nakbaybayan. Hoy! Pamanam nga rin ay! Iron! Bastos na itang anak ka! Kawawag ko lang hanggang kwarta ba ng tibagbagam, anak ko? Kasapulak ti kwarta nanang. O sige, agpawitak no may alawas. Nagbayagan ngay. Itan Basta urayam, anak ko. Aywan, advance happy graduation, anak. Ha? Anya ti kayat mo regalo, anak ko. Cellphone nanang. Jay baro model. O sige, ibagam na niya ang model day tatagatangag. Para kan ka, regalo kiti pa naggraduar mon. You will going home now, Linda. No, Linda. No cook. No, Linda. No food. Madam, We will miss you, Linda. ladingitak madam. Naglapasan ti kontratak. Kat kayat kumatan nga ipamaysa ti atensyon ko iti pamilyak. Itatagturpusan iti kolehiyo ti anak ko. Kailiw kayong tumat, madam.
What did you say, Linda? I said, I will miss you too, madam. Saan nga amo dagiti agamak ti panagawid ko na? Sigurado ang masurpresa da. Agtuktok ako na. Ne, awan mo ti mangilo ka titiri daw. Agtuktok aklata. Ha? Eron, anak ko. Kumusta kan? Nagawit ka matanan, nanang. Wenta naglapasan ti kontrata, kanak. Saan ako na nag-renew? Takayat kayo na makaden na iti amam. Ay na, nagdakkel ka na, anak ko. Baro ka na talaga. Ay, Oh, apay akaslasan ka naragsa ka nakakita kanya kanak ko. Ayan ka diti amam. saan ang nagawid, nanang? Kanahan nga awan dito'y balay. Mapa nagbarbartak kan agbababae. Aniya? Ngam apaya nagawid kayon. Di awanan allowance ko iti binulan. Ha? Ay, sige ta maturog akpay. Napuyatak ang nagayayam iti cellphone. Maturog akpay, nanang. Apay akas jay ti anak ko. Kaslawan mo ti iliwan na kanyak. Anyan. Kunak dumaragsa ka na nakakita kanyak ngay nana. Nga mapay akaslawang matpatag ko kankwanan. Apa yan nagawid ka, di mo impakpakan mo? Nagdisdesisyon ka, siksi ka. Unay matanti kasta. Di nakla makawatan matan Maksimo. Kaya't kayo nga ron matasurpresahan iti anak ta. Sorpresa, sorpresa. Agraraman ka boy. Apay baknang taya. Ta kundi sorpresa ka. Awanin na. Agrigat tayo manay. Tanagawid ka mo tayo. Unay matanti kasta pa nagsasaom. Di mo laam mo no kasano ti iliw ko kada kayo iti anak ta. Inibibturak ti banog. Puyat kan iliw ko iti abroad iti mano atawan. Sa itatanagawid akon. Kasla sa anak mo ta na welcome kada kayo. Pati ti anak ta, si Mabalin. Kasla karo balangan ti pangibilbilangan na kanyak. Tawang paiiliwan na kanyak nga inana. Ay, yak, amukin ka. Kabawilampay mo trabaho. Ngam apay, di ka nagrinyo. Iba kang mantagpay so kanyak, Maksimo. Isuka di mo kaya ti panagawid ko. Tapno nawaya ka lata mga rami di ti kay kayat mo. Nawaya ka lata nga agbababae. Kasta ka di. Ha? Hoy, Linda ah. Awan ibitin siyam. Tapno ibagam ti kasta. Di kan makapaglibak. Tasaan la dyan ang tatinang ibaga kanyak. Pati dagiti karo ba? Namuak amin nga raramidam. Aha, patpat yung mo dagita tattao. Tila pakibibiyangan dagita tattao. Iswa na ga brodak. Tapno maipaygi ko amin nakasapulan nyo. Tapno maipayan kayo itinanamaya pa nagbiag. Ngaman nga tinaramid mo. Linustay mo dagiti impaw-pawit ko a kwarta. Agtal na ka man, Linda. Abay, iboy-boy mo dagita impaw-pawit mo akwarta kanyak. Iboy-boy mo. Sa anak pa makagraduate, nanang. Anya? Eron, di nakman matrabakan iti kasta anak ko. Sungaro da nag-awid hakta ni namnamak ti panaggraduar mon. Ay, nabayagan ang nagsardangak. Anya? Yak may concentrate. Mamet ti ag games iti cellphone. Nalakla ka. Nagrigat ti ag eskwela. No kasta. Apay nga'y anak ko. Hintad ko matamin nga aramatam nga ag-eskwela. Nasa dutak nga rod. Kun, basit matlang ititad ni tatang nga kwartak. So nga na po kawan ti ganas ko nga ag-eskwela. Bitin ti allowance ko. Anya? Apay nga'y kasta anak ko. Ninamnama ka makaturpos ka. Unay kamatan. Kun, wan gayam nanang. Anday bagak kada kayo. Kat, di kayo kumagong ungat ha. No, agungat kayo, pumanawak.
Anya dayta, anak ko. Masigugan ti GF ko. Kat dandanin naganak. Anya, adang nobyam anak ko. Una nang 16 na laang. Anya, Di kayo nagunget, nanang. Ulilan ti GF ko. Iso nga bakton dito'y balay. anak ko. Diato ti merindia, manang lindia. Ay, saanan, Mirna. Awan matlat ka, anas ko amangan. Ay, unay matanti kasta nga lang amon, manang lindia. Kaslamat nga buak-buak layamon ti entero nga lubong. Ay, panagrik-nak nga rut kat kasla nagtupak ti langit kanyak. Mirna, gapo ka dagiti pagdaldala na kita. Ay, mawatan ka matkit di aman ang Lindia. Ha? Kaya't ka nga kontakan iji abroad ng awan matipang kontakakan ka. Tamabu ay nakmat nga mangala iti numerom kanila kay mo. Saan nakmat nga men nga Facebook. Apay nga takas to iti mapaspasama kiti pamilyak. Mirna, nasing putak mo ti kunak. Sa anak mo nga gararamid iti dakas. Ngam apay apasig aladingit ti mapaspasarak. Ay, maawat aktiret na manang Linda. Amok ti pagdaldala nam tatang. Di ka mapukawan iti nam namagayim. Agkararag kalata. Tapatsak nga adalata ni Apo Diyos. Sana ka nga buhay-buhayan. Mabit lang, Mirna. Umawawag ka anak ko. Hello, Aaron. Nanang, ayan yo. Adak dito balay ti karo ba anak ko? Apay ka di. Andaak dito ospital. Nanang, intaray ko ti GF ko dito'y. Natayan tinubyak. Anya, Natayan ti GF ko, nanang. Pinanawan na kamin iti anak ko. ala anak ko. Di ka nagladingit. Aklunan tayon tinapasamak. Angam, di ka matanagan, Wan. Adaak dito'y. Da kami iti amam. Saan da kayo abaybayan iti apo kumi? Isunan, apok. Adto yan ti deden. Agdede kanwan. Nakamangmangit mo dahil ang ubingay. Makararag, Linda. Ay, mabisin. Kariring na ngamin. Ayan nga miniro na ya. Itid mo kinkwa na. Ta iso, ti mga awer. Putot-putot. Kalpasan na, di na aweran. Adda iti silid na. Di na kaya tirumwar iti silid na. Kanayon ngagsangit. Di na pa'y kayatan timangan. Ay, anyamot ti kastoyay. Kahit pangalaam nga iti ipagatas mo iti anak na. Masapol nga agtrabaho ni Aaron na. Tapno da paggatas na puto na. Hoy, Aaron. Bumangon ka dita. Aaron. Awan ganas ko nagbibiyag. Bumangon ka, kunak. Awan aramida mo dito'y balay. Day talagol uldag tararamidang. Agdan putot mo. Isungag salukag ka. Bumangon ka ditan. Tayin ka agsapol iti trabaho. Tapno da paggatas ti putot mo. Maximo, di mo pilitan ti anak tangag trabaho. Tamadama pala ti panagladingit na. Gapoy ti ipupusayan tinubya na. Mawatang kumamo ti sitwasyon na. Isu na sukir ta anak mo kay. Tapan panuynuyam, Linda. Agtrabahon to inton makailiw-liwagan. Sinalbag kayo kiday. Rumwarak manlangay. Wait, Kat papanamanan ngay. nag-irelax ti panunod ka. Aaron, anak. Bumangon kanwan, tamangan kan. Awan karga ti tiyan mo. Awan ganas ko amangan. Nanang, Apay, di mo patpat ganti anak mo. patpatgak nanang. No kasta nga rod, mangan ka. Kita mo, kumutkutong kan. Agtinulong tamang padakkali ti anak mo. Wan, Nanang, patpatgan kayo iti apo ko, Aaron. Iso adi mo baybayan ti bagim.
Diyak kaya't kagsakit ka, anak ko. Rumwar ka ita, Maximo. Saan? Apayaya? Awawir mampay nga rod ti apo ko, tatay nakagang katitiila ko kanatang. Ay, jak ammo ti agaw awir iti ubeng. Jak to pa inaw awir ni Eron iti basay. Itan tulaki day. Nasingput mo ti apo ko ta. Ringam yanak mau, taiso ti mga awir. Madmadi nga rod ti bagbagi na. Kasanaw, tadi mo't ngamin mga ni ti ustaw. Di na mo't tulungan ti bagina. Ikuyog monton tapukom. Kabailam day ta. Anatang yo dita, presko anatang. Natang yo. Ay nakaturog ang ti apo ko nga inumbak. Ay, kaasimat ni baby. Ay, sabay la kumata maipaibos ko nagiti lakok. Tapno makaawid kami matan. Kaasimat ti apo ko. May ramraman nga agkakainaran iti init. At napayong napudot mutlat ta. Ay, ituloy ko taglako. Ay nabisinan ti apo ko. Natuyan wan, agdedikan apok. Ay o sige, agdidika pa'y nga ron ditindayon mo wan. Tay nakagluton. Nanang, adda kayo ka din. Ane, nakariingan ta anak ko. Apay ka di, anak. Malaminak. Ulas ang dakman. Anya, ay, mabit. Ha, nabara ka mat anak ko. Ay, Diyos ko, agbara ka matan. Mabit lang ha, mga laki ti tumaram. Kan, labaran ka anak ko. Anyat inluto mamasida, Linda. Diyak pa'y nakaluto, ta inasikasok dagiti agama. Aggurigor nga minta anak ta. Kay, anyat kukuam ngay. Agluto ka na. Tanabanluga ka nagkapoy ti trabaho. Sige, mabitla nga rod. Angam sardinas ti lutuag ta isumatlat imanayan ti kwartak. Anyamot na ita. Inaldaw nga aglako kay tinateng. Sardinas lat magatgatang mo asiday. Ay, gimatangak ngamin iti gatas ti apo ko ta. Kandaya per na. Napatpatag ti apo kong siya nga asawam. Anya ka kadi. Kaslawan patag ti apo kom kan ka. Kat anak mo matama na. Ingka gumatang iti sabali asiday. Karnay, tikayat ko. Ay katmangtad ka nga rod iti igatang ko ah. Saray, pinakman lamangan iti karinder yan. Ay, aday ta. Nakaturogan ni baby. Ay, ipaida ko nito indayon na. Mapanak mo tan iti silid anak ko takitaak no nabara pa ay. Eron, anak. Nakaturog mo't kaya man. Ari kapak man no nabara pa ay. Ay, agyamanak. Bimaawan. Ay, aglingling at punasak. Ay, nabasbasan ti buok na. Kantibado na. Narusapan itilingat. Ay, ikaklangan iti tawal ti bukot na. Tapno saan nga agmagatilingat. Inayadak tapno saan na makariing. Ay, nasaya at mata naglingat. Ay, nakariing man ang japukok. Panawak pa ilaang ta anak ko dito'y. Dongdongon kanto, unay. Aday ta, nakaturog man ang tapukok. Ay nakakaasimot. Di na nakita ti inana. Tanataymat ngamin anang ipas ngay kankwana. Ay, sana nakaadal ti anak ko. Kasanon tulangatan ti masakbayan ti apukok kankwana. Diyos ko, sikala ko man ti makamu kada kami. Awan ti sabali apagkaptan mi no saan lasi ka, Diyos ko. Isurum ko matirum bangaramidan mi. Masayang anak lang namin iti adu atawan na panagtrabaho kay abroad. Tasaan mata nakaadal ti anak ko. Awanan urnong ko. Kasano nga ta mapagadal ko ti anak ko.
Kasano ati ag sakit ta anak mo? Kahit nakakukutmut lang iti na. Di naman kami nuwat-watan ti pagina. Amo mati pagdaldalanan ta anak ta, Maximo. Katkatay laang tinobya na. Nagkuna kami na makinubi adagos. Imbes na di panagadal na ti asikaswin na ide. Saan? Tainununa naman kami tinakinubya. Kat sikamat ngamin aanang bantay kan kuana. Di mo binantayan ta anak ta. Di nakpapasulay, Linda. Tasaan man nga iti amin agundaway kat makitak ti aramidin na. Di ko namkit di. Binaybayam ta anak ta. Di mo inggiya iti panagadal na. Tainununam ngay nasikaso dagiti bisyom. Hoston ko naknay. Makaraman ka kanyak no di ka palagsar ng amang sitsidir kanyak. Kumusta na nga di anak mo, Manang Lindia? Naimbaganan. Uwan Mirna. Isu na laang ta nakapupuklatan iti silid na. Ni, apa yang ay? Madanagan ak nga rod. Tasaan mo tinamatagtagar iti anak ko. Dinan samat piman kabaalante napasamak iti nobya na. Ay, awan nga rod Mirna. Manipod na tayo tinobya na. Dakkel tinagbaliwan ta anak ko. Ay sus, kay tama, buwan tayo Manang. Tabwa kanya taramidin na. Kan, saan nga bali? Basta, mangmangan. Uwan matkit di Mirna. Mangmangan. Anyang ay Aaron. Kastamla ka na yun ay. Awanan ti mararamidam dito'y balay. Nakakukot kalatan dito'y kamam. Di ka pa'y makaluton. Winuagin na lakuma. Hoy! Bumangon ka man dita. Taing katulungan di inam ng agtrabaho. Di ka lamasyan ka ni nanang mo. Nakauba di putot mo. Kabayatan di pa nagtrabaho na dito'y balay. Uray agaw awer lakuma taramidam no iso. Hoy! Aaron! Agsao ka mo ta! Apay akasta ka! Kaslawan dangdanggam! Nakamulagat kalatan na nakakukot! Sadok mo, beng! Hoy! Bumangon ka! Tayin ka sumapol iti pagtrabahoam! Tawan mo't lang pag-adal mo! Tadi mo man kami tinartanimaan tinag-eskwela! Sung agtrabaho kan! Tapno da igatang mo iti gatas ti anak mo! Maximo, napanan ni Aaron. Awang matitisilidnan. Nay, diyak mo ah! Nakatulog ang itay. Diyak nakita. Ala, napanandan nga ay. Nakamiris siguro na. Iso na panin nagsapol iti trabaho na. Diyos ko, anya tinaramid mo aya. Inungtam ka di manan. Saan mo? Ay, bantayam tapo ko tatay naksapulan. Ita lang kami narimwar, makapadanag. Ay, ikuyog mo ni baby. Tarumarak. Adda pa panak, Linda. Ni, nagapuan nyo nga nga aglola, Manang Lindia. Sapsapulan mi nga ron ni Aaron, Mirna. Awan batan. Malaman. Ni, napananangay. Diyak amo. Tadi mi napuutan ti iruruar na. Ay sus, apa yang ay? Napananangayan. Ay, madanagan ako, Mirna. Napanan nga tadya anak ko ngay. Ay, baka dala ang napanan na biit, ah? Baka agsublimat lang no, madiam-diam, ah. Madanagan na katalagan, Mirna. Sige, hangkaw na nga agdandanag, tamadimat lang no dinag ka nga dinag. Baka alaan ti sakit ti kasta. Isung agrelax ka lang, Manang Lindia. Tabarang agawin mat lang no madam-diam di anak mo. Papanamanan, Linda. Inakmanan agiwara si Timpa Xerox ko aladawan ta anak ta ah. Bareng adan makakita kan kwa na. Ay na, Linda. Mano na bulan din napalabas. Manipod pimanaw ni Aaron. Awanan na jay. Nagtalawin. Apay ayakas ta ka, Maximo. Kaslawan importansya di anak mo kan ka. Di na nga ron kaya tagawid dito, oy. Bilitin kayo din. Simurot laki din, dayay, kadagiti barkada na. Bambanog ka lang. Uray, tayo nyo man mumutin iti barangay kan polisya. Isudan, di makamoy, iti dayta. Maximo. Ay, sayang lang iti oras mo. Tawam mo't pagbanbanagan ti panagsursur mo. Nung nagisursur ka kumaiti na tayong, di may mayat kumabay. Ay, sapay ag sakit-sakit ti sikit ko. Kanda ito'y tiyan ko. Jakon makatrabaho. Ay, awawiram nga ron ni baby. Tay nakagangkat itila ko. Kasano ang mawawir ko? Kit nagadong nga ron tirik-rik na kitibagay. Ikuyog mo na.
Nateng, utong, okra tarong yun dita. Okra tarong. Ay, kakalugaran, gumatang kayon. Oo, apay, apok. Anyat sangitam ngay. Mabisin ka manan. Sige, intapay lang aron ang tugaw dita waiting shed one. Tagdede ka. Irwar ko tay balon ta agatas mo dito yung bagta. Turon nyo dita! Turon nyo! Suman! Gumatang kayon! Suman! Turon! Turon nyo dita! Turon! Suman! Gumatang kayo ni Turon! Talaga nalaing kan ngaglako Angel, apo. Wana? Takas tamat aramidan ta manipod basita? Lola? Kapilitan ata awamot kadwam ijay balay. No di ka ikuyog, apok. Sayang, jakmat nga min nakita ni nanang ko. Tako namot anatayan, Lola. Adda ko makadkadwak ijay balay. Ay, wala pog. Natay anang ipasngaykan ka. Ha? Lola, adak pa'y payapay ijay ho. Gumatang samat itila ko taan natang. Ay, sige. Mapantay ijay, apok. Lola, anya taramidan ta dito restaurant? Manganta, Angel. Agsidata iti fried chicken. Wow! Itala ang mananama kasi da kiti fried chicken, Lola. O sige, agtugaw ka dito'y Tay nakagorder iti kanenta. One. Nala, mangan kan apok. At ti kutsara. Ha? Apay ngay amay may samat ti in-order mo amakan, Lola? Maudi ka no tay para kanyak. Ta naibusan da iti fried chicken. Ay, urayan ka nga roden Lola. Ay, saanan? Umunakan. Mangan kalatan ta mabiitla na hindi amaluto. Madamdama, yigdan ti kanak. Ay, o sige nga rod, Lola. Mga anak atalagan. Nagimas atalaga ti fried chicken, Lola. Sayang ti kwartam. Nangina da ito'y Sana bale tamaminsan laang met. Ay, nala, mangan ka na imbag, apok. Wan, Lola. Ayan nan ngay di ka nam, Lola. Ay na, dandanin da ijay. Yigdan no madamdama. Sige, mangan ka. Tainak mangala iti danom ta. Mawawa ka, apok. Ayan nga ta ni Lulan. Nalpasa kun anangan. Ngamawan pa'y laang matjay ka na. O anya, apok. Kalpas ka na nangan. Wan, Lola. Ngamjak na ibus. Adda na bati abasit. Anya, apay ngay. Sayang, apok. Nan, taibusek. Sayang. Lola, ayan ngay tay kanan nyo. Di da pa'y matlain yan. Kwa. Ngay na. Naibus ka no kidin. Baybay amon. Oray ka damot to'y nabatim. Isunti pamadpad ko. Ibagaklatan ana ibus. Nga oray jakmut na gurder iti kanak. Taisupay ti igatang ko. Darabyan ka man na si Mang Pait. Napnapanan nyo man na ya. Napan kami naglako Sa dino pa'y kumangay. Makadlawa kong Linda. Kanayon kayo marabyan na subang Pait. Kundi hirban ka paitan. Apay akas lang papapintas ka. Agpapapintas nga. Aglingad nga rin tibuk ko. Iso aherbana ka. Angel, umay ka man. Apay ka di, Lolo. Ipagamtag paisaw. Papapanan nyo kanilulam. Aglaklako, Lolo. Asino ti kadwayaw ngaglaklakaw? Adala kaya kadwayaw? Awan mat, Lolo. Dua kami laang ni Lola. Ngam makimbalay ti paglalakwan yaw. Lalaki ka day, nagiti customer yaw. Adda lalaki. Adamot babae, Lolo. Apay ka di. Mala, panawan na kami kanilulam dito, Angel. Wen, Lolo. Apay matakasta ka, Aya Maximo.
Bakbakatan akong ngam kasla pagatapan nakpailay tidakas. Anyat ang bugay. Sana ka po talakaya kaon. Kit isuksukat na kaon. Linda, sana ka po tadan rig-rig na ka na sakit iti bagay. Kit nawaya ka na mangisukat kanya. Hay, jak amukan ka. Jak amo na niya klase ti panagpampanuno tadakad ka. Siyak lang arodan tagsapsapol iti pagbiag tayaw. Kastapay lang ti panunod mait. Anyat ang bugay. Awan kastay ag siguradaw. Linda. Angel, apok. Agbati kan diti balay. Wain, tainak makilaba iti bangir a barangay. Ha? Umayak ka, Lola? Agadal kakit di iti leksyon mo, apok. Di kan sumuro, tadayo ti pagnaek. Sumuro takon ha, Lola. Kaya't kaatulungan. Agbati kan. Agawid akmitla adagos tumalpas ti panaglabak. Awan nga minlako taan nateng ita. Iso ang mapanak pa ila makilabada. Sige nga ron Lola. Mabit ka lang Wen, apok. Nakaturugan ni Lola. Bakit ni Lola? Ngam nagagat pa ilaang agtrabaho. Nabannog siguro. Iso ang nakaturog adagusan. Kaasimat ni Lola. Nagkutong. Lord, tulungam ni Lola. Ikam itipig sana ka na yun. Tapno saan nga agsaksakit kan kumapsot. Sa apay lakuma. Tagbiag itinapaot ni Lola anak asing-singpat. Inton dumagalak. Kat makatrabaho ak. Jak to baybayan ni Lola. Tarabayam kumaakanayon ni Lola. Lord. No kayat yun, nana. Agistiin kayon dito balay. Tagpaay kayon kas babawnen me. No kabailan niya pa'y tagtrabaho Ayun napigsaak. Pangayel mo. Kabailak pa'y tagtrabaho. Agsapsapo lang kami ni tagbali na katulong ko, nana. Sigay, kayak ko baraw. Umayak mata Lola. Jak kayat apanawan nak ditoy. Adamot ni Lolo makadwam, apok. Jak kayat ni Lolo. Da kayo ti kayat ko akadwa Lola. Agbati ka, Angel. Ato tagluto dito balay. Jak kayat. Sumuro takkan ni Lola. Agbati ka nga raw. Di ka makauawat Nala, baybayamon lakay. Ikuyog ko ni Angel no di na kaya tagbate. Abay, di ka mabain ni tagbalin nga amom, Linda. Naimbaga no kayan na. Ay, basta di ka mapan, Angel. Nagato matrabaho dito'y balay. Agluto, aglaba, aginaw, kindanto mabay. Basta jak kayat tagbati dito'y balay. Nala, di ka nagsangit, apok. Hawan, ikuyog ka, Angel. Pamparinuyam tumay. Aming ipagana, tungtong palim. Amo makasapulak ni Angel dito'y balay. Ikuyog mo kinin. Ay, apayakasta ka, Maximo. E di basit ni Angel? Di mo mauawer nga ura itimpla amla kumamot itigatas na. Awampay na puutak. Ngam itata maibaunan. Hagkang nga ka man. Rugihan nakmanin na si Direnain. Dahil tagat ti paglaingam, tagsider. Awan, serbete na aramidam, no isidsider mo tubot laang. Ay, sana nga agsidsider. Ibagbagak laang, Maximaw. Stone, ika nagsaupay. Napindas to'y apo ko Nana Linda. Elmo. Manotawin mo, nineng. 13 kun, tata. Ne, 13 mo lagayam, nineng. Kasla balasang kan. Balasang ti sukog ti pamagim. Siguro, adan boyfriend mo niya. Ha? Ay, awan pa'y, tata. Rumbang laeng taubing ka pa'y. Agiskwila ka kide, wan? Uwan, tata. Ay napasensyakan barok no ingkuyog ko to'y apukok. Kat agyaman nak ta maawatan nak. Wen, maawatak, Nana Linda. Ungayam, talaga ka ding awanin da magyok ni Aaron nga anak mo, Nana?
Ay, awan nga roden barok. Adon atawan tinapalabas. Ngam talaga saan minanlasarakan ti anak ko. Kaasimot nga rod nana. Wan nga rod. Dakkelan ti anak na. Ngam di pa'y nagawawid apulos. Agbati ka apo, Kwan. Tabi na unak ni tatam nga elmo amapan makitsenda. Sumurot ako Lola. Saanan tamabiitak laeng. Mapan kayo, nana. Tapno makaawid kayo mitladagos. Ay, sige barok. Angel, mapanakon agwalis kay di paraangan, wan. Wan Lola. Sige, mapanakon, Elmo, barok. Sige, nana. O sige tata. Inak pa'y agwalis iji paraangan. Madamdaman, Angel. Umay ka, tadaman iparamid ko kin kabalasan ko. Ha? Anya day tata Elmo? Amom ti agmasahe, Angel. Ha? Saan tata? Amom. Saan? Isuro ka. Ha? Diyak mo tata Elmo? Isuro ka nga rod. Ala, umay ka, Angel. Nalakalaan. Basta surutem amin nga ibagak. Ha? Alan, umay kan. Mapantan iti silid, Angel. Apay ngay jay silid ti papanan tayo? Basta umay kan, wan. Di daking ka man na. Di kagbot-bot ang kanyak. Nasing petak mat. Awan mo't dakis na no, iggaman ka, sanaya. Tata Elmo. No agtulnog ka kanyak, ikan ka iti adu akwarta. Ala, umay kan. Ta isuro ka ngagmasahe, Angel. Kastoy ni, tumalikod ka. Ta ipadas ko iti bukot mo. Kastoy. Ala, umay kan. Diyak kaya tata Elmo? Maysa, saan man ang natanggan ti ulam? Umay kan ko na. Uwan tata Elmo. Guston tata, nabanug ako nga agmasmasahe. Madamdama pa'y. Bukot pa'y tinalpas mo. Diyak pa'y lasimao. Masahim to pa'y tibarokong ko. Wen, takas lang marigata ng agangas. Nga masahim pa'y tibukot ko. Tadyak pa'y napnak. Sumangpit ko man ni Lolak. Mabut-butang akmat ka ni Tata Elmo. Nagbastos pa'y. Inig ka man na ti patong ko itay. Sige, tasumango ako, Angel. Itimot sango ti masahim. Ala, agdatan. Lord, sumangpit ko man ni Lolak. Angel, lukatamtay ko. Handa ako, nako. Thank you, Lord. At ni Lolak. Nagbitmut na si mangput ni Lolam. Ala, ang kalukatanan ti rito, Angel. Angel. Ngamne, di mo ibagbaga amin na sahin na ka. Tapno nasihat ka kanyak. Nawatam. Uwan, Tata. Angel. Uwan, Lola. Umayan. Lola, agawit tayong nabigat. Taapay. Basta jak kayat dito yan. Ituludak nga agawit. Kayat kung tagawit di balay. Apay aya, Angel. Basta, uno saan, umikat kayon dito yung agtrabaho. Anya, ay na, sayang ti matgadak dito yun umanawak. Tapno makaurnong tayo ti pagadal mo, apok. Lola, no di yung kayat ti pumanaw, siyak lang nga rod. Agawid akon, Lola. Nasayata nag-awid ka, Angel. Napnuadakad kaduwag dito yung balay. Uwan, Lolo. Yan ka man umutang iti arak ni Jester. Ha? Kasta lang arudan ti kasasaan yo? Uminom kayo pa lang iti ara? Nagadun ti nagtubo abukol ti tasaksaka kan imimayo. Kuna ni Lola agawt kano ti kakasta. Kat maiparit kano ti arak kada kayo. Wan, tapno makatulog ang iti nasimbang. Diyak namin makaturturugan. Hala, hinggang itin, Angel. Angel! Umay ka man. Apay ka di, Lolo. Agtungaw ka dito, abay ko.
Rabiin, lolo. Makaturturog akon. Agidakan dito'y tugaw. Uray tatin tugmait. Mabuti nga nagmay-may siya dito'y. Isa ka doon nak. Ha? Sige nga rod, lolo. Ala, agidakan. Agpungan ka dito'y lupok. Ha? Ala, di ka agpatay-patay. Agpungan ka. Sige nga rod, lolo. Angel, naglapsat ka. Lolo, apay nga gigaman nyo, di. Di ka natagal eh, Angel. Agulimag ka lang. Lolo, diyan kaya tararamidin nyo. Umay ka man. Inak ikaskas na. Lulunak. Isuarumbang lang agtulog ka kanyak. Naawatam. Saan, lolo, bangasyo? Apo ko, dak, na mapingay kaskas-tay, dak. Ipatandak. Di na kaya. Hey, Angel! Agsubli ka! Hey! Papanamon! Rabi eh. Lumapay nga imbay ka, Angel. Ni lolo, lola. Kaya't nakagundawayan. Aniya. Ti ayop alakay. Naimbag ta nakatarayak, lola. Diyan kayatan ni lolo. Diyan kayatan ni Jay. Ay, mala, dito ka ngagnaan na pok. Ay, Diyak man kayat dito'y lola. Taorin ni Tata Elmo. Anda ka sa panggap na kanya kidi. Diyak laimbag baga kada kayo. aniya. Sige, sir. Alaan yun day tatao. Taibalod yun. Linda, anya ka ka di. Awan ba na kas nga naramid ko iti apo ko ta? Apa nga pabalon na ka? Awanan kay tibangin. Nagan-ano sakit idanam. Amin nga kakasakita pa nagsasaom kanyak. Amin analas nga ugalim. Tinilmon ko amin dagita. Taasawa kakat nga rod. Ngam tinaramid mo kin Angel. Jak pulos mapalabas tayo Pag-asim, di nagpaibalon. Masaksakitak lang arudan. Paibalon nagpailang man. Kahit ang arod kahit. Masaksakit ka. Nga maramid mo pa'y latim ang kundaway dapo ko ta. Mismo nga po ko, kasta taramidam. Arsab! Angel, ag-enroll ka ni Tico Leo. Awan pagadal ko iti kolehiyo, lola. Uray sa anan. Nakalpasak mo din iti high school. Basta agadal ka. At dati apo Diyos amang tultulong ka data, apok. Patsi ka di natabaybayan. Kanayon ko nga'y karkararag. Asabay kumaata makaadal ka. Marigrikatan kayon nga agtrab-trabaho, lola. Nakapsut kayon. Kan pasaray aguyak kayon. Napigsaak pa eh. Kabailak pa eh. Natanap ti bagi kiti trabaho. Gagangay lang uyak na ito. Lola. Ala, ingkagin rolan wan. Alaam na ito eh. Sige nga ron, lola. Titi kay madalagan. No awan klasik. Sumapulak mat iti part-time job ko. Tapno makatulong ak kada kayo. Ay, nasaanan. Ipamaysam kit iti agadal. Tapno saan ka mabagsak. Kabailak na ito'y. Ay, nadiskarte ito'y lulam ko namsa. Basta agadal ka na imbag. Lola, rabiin. Maturog kayon. Hala, umunakan ang maturog. Talapasak pa'y da ito'y apok. Nagadumanan ama ni dayta ingkirugyo, lola. Wen, apok. Kat tinapintas ada amag. Siya aktibang supply iti amin nga store dito lugar tayo. Kan iti daduma pa'y abarangkay. Wow!
Mayat nga ruda, Lola. May mayatan ti kasta ta narigrigat sa amot ti makilabada. Nagdagsang dagiti uli sa lablabak. Nagpupuskol. Pipi ati kastoy. Tagluto aklang iti manay. Sakon to i-deliver. Wen nga rod. Kat numapanak mo tag-eskwela. Mangitugutak iti ilako kiti pagadalan, Lola. Imbagak iti school nga aglaklako tayo iti mani. Kat ado ti nagorder. Aya. Sige, baka ambuka ka rod. Apok. Ay na, mangudin a deliveran ta dito'y apok. Agawid tantaon. Lola, malabasan ta ti balay da tata Elmo. Di nagtrabahuan nyo, idi? Naala, di mo lagi pun tinapalabas, apok. Wain, lipata mo day chay. Lola, nagadumot ti tao di ta balay da. Nay, ngagpaisaw. At da siguro paskan. Kitaan nyo ti dakkel aladawan ang nakapaskilitayan ti kita. Nay, ladawan mat ni Elmo. Ala, natayan ni Tata Elmo, Lola. Ala, ngagpaisaw. Apay nga ta, nagubing mata na natay. Ay, umay ka apok. Dumagas ta. Tayin tabang tin iti ure basit lang abuloy ta. At datamot la dito yan. Abuluyan nyo nga ore kas jiti naramid na kanyak idi, Lola? Awan madita gimulmula iti sakit tinakam. Iso nga umay ka. Intalamang tin iti abuloy ta. Kalpasan na, pumanaw tamot la at hagos. Lola, diyak nakaturog. Ay na, alpada ta apok. Ay na, maragsakan kan makasangit iti nakaruaragsak. Nakamaudyanan na, pakalpas ka iti panaghadal mo, apok. Agraduar ka ninton bigat. Ay na. Utang ko ti amin kada kayo. Agyaman at unay kada kayo, Lola. Da kayo tinagbalin nga ama, ina kan lolak. Ado tinagbalin nga akamyo iti bihag ko. Ni Apo Diyos, ti kang runaan na pagyamanan ta. Taiso din ang tultulong kadata. Wen, Lola, kanayon tayong agkararag. Kat naayat una ni Apo Diyos kada tayo. Ay na, malagip ko lang ni tatang mo. No sa dino nga tamot tantayan na ita. Kailiw ko na makita jay amam, apok. Lola, Patsak amaragsakan na jay, no makita na ka. kaya't kumata na makita ni tatang ko, Lola. Ngam, di tayo matamo. No sa dinon tayan na ita. Aniya, agabrot ka ko nam, Angel. Hapay nga kat mabalin mo mati sumapul iti panggadam diti pagilyan tayo. Ta profesional ka betan, apok. Lola, bakit kayon? Sumagmamanolaan nga natawan ti panagbiagyo diti lubong. Iso amasapol ang makaurno nga kadagos iti kwarta. Tapno maipaayan kayo iti napintas sa panagbiag. Dakdakkel nga amang ti sweldok no aga product. Apok, diyak ka sa pulan ti ado a kwarta. Ti importante, makasapul ka ni ti permanente a trabahom. Kat saan mo mapadasan dagiti rigat, anapadasak. Iso apang nga asim, di na kumamat panawan. Apok. Lola, lading itak. Ngam napintas nga oportunidad dagurure kanya kajibal lang si utaaw. Apok. Sapay ko mata maawatan dak, Lola. Di dak ko magurguraan, wan. Tapara kada kayo tar aramidak. No ambukla ko maapanawan nak. Di ka lang kuman binagadal, Angel. Para kada kayo tiya adayok. At danto sorpresa kada kayo. Hello, Manong Inso. Hello, Angel! Agpakpakaasi akmanan kada kayo, Da kayon ti pangital kak ni Lolak. Tada kayong matikaasid kan ang karuba na dita.
Waring jail, di ka madanagan. Kanayon ko asok nalan ni Lulam. Nakaranting lata, di ka madanagan. Agyaman nak mang inso. Di ka mat madanagan, tadanto kwarta mga ipawit ko. Ay na, baybayan man ta kwarta-kwarta, Angel. Saan ang mga agpapabayan? Basta pawitan kayon to. Pakibanban tayo ni Lola ka. Wan, di ka madanagan. Okay lang ni Lulam ditaw. Di ka agdandanag dita, Angel. Agyaman nak manan, mang inso. O sige nga Rodan ha, umawagak tumanan. Bye. Ay, narigat gayam ti maya dayo iti ipatpatag. Ngam, masapol nga ibturak ti iliw ko kan ni Lolak. Nagsakripisyo ni Lolak iti ubingak. Aging ka di makalak. Iso asubadak mo't dayta kinaimbag na kanyak. Patpat kakunay ni Lolak. Iso nga agurnungak. Ta ipaayak iti napintas a panagbiag. Tinabangunak nga ina. Ama kan Lolak. Hello, Angel. Apok. Hello, Lola. Agawid ka, Apok. Manunatawan mo dita abroad. Kailiw ka una yun. Agawid ka na. Intunal pasan ti sorpresa kada kayo, Lola. Anya. Jak ka sa pulan day ta surpresa. Sikati ka sa pula, Kapok. Kailiw ka una yun na makita kan marakop. Basit la pa naganos sen, Lola. Promise. Agawid akton apaman amalpas ti sorpresa kada kayo. Basta agawid ka. Tamailiwakan ka, Angel. Un, Lola. Agawid akton iti mabiit. Sige nga, Rod. Urayag ti panagawid mo, O sige, Lola. Maturog kayo nga rodan tarabi editan. Di ka agpuy-puyat, Wan. Wan, Apok. O sige, bye, Lola. Bye, Apok. Ay, marik na akong itibagik. Kasla nakapsuot akon. Saan na nakasitisigod ti kinapigsak. Jakla kayat nga ipadlaw iti apokok. Ay, kailiw ko na yan ni Angel. Kastamatan ka ni Aaron nga anak ko. Diyos ko, sana ka mauma nga kararagkan ka. Kanagkid daw iti tulong mo. No sa di numantayan ti anak ko. Ilisim ko may yaman na pagkat. Kagsapay la ko ma. Tagparik na matano sa dino tayan na. Tignayam ko matagawid na po. Kaya't ko na makita tinagpukaw nga anak ko. Sino nga tanay ito nag-chat kanyak? I-open ko man. Hello. Mabalin ti umawag, Angel. Asap, please. Ni. Sino nga tanay ito eh? Replyak. Adayta. Ni. Umawag mo tan. Hello? Hello, balasang ko. Lulam ni Linda, saan ka di? Wan. Sino da ka di, sir? Diyos ko. Si kang agpaiso. Nakita kami nagitipos mo iti Facebook mo. Kad pasig aladawan ni Nanang tikadwam ijay. Nanang, kunayo? Anya ti kayo ti usawan? Angel, anak. Siya ti amam ni Aaron. Anya? No kasta? Sa di na tayan niyo ita. Nabayagan na sinapsapol da kayo. Nang runakan ni Lola. Kailiw na kayo na makita.
Pagarup nagkita kami pa iti amak. Nga ura iti social media laang. Oh, agyaman ako na apo. Tinasayaat, jak pala ibagbagakan ni Lola ti maipapan ka ni tatang. Tungpalag ti saritaan mi iti amak. Ta sorpresaan mi ni Lola. Apag iso, nalpasan ti pinaramid ko abalay ni Lola. Asikaswa kong dagiti yawid ko iti Pilipinas. Tagawid akon. Nana Linda, ha? Ayan yaw. Nana Linda, adaytad ko asuman. Nay, awan sa mo, dito'y balay na. Nakalukat mo tiri daw. Ah, Nana Linda, ha? Ayan yung ay. Ha? Nana Linda, adda kayo magayam dito, likod tiri daw yaw. Apaya nagidda kayo di tangay. Ay, Saus, agar arang ang laang ni Nana Linda. Ay, magkatakaw, taitaray ko ni hospital. Kat, kumusta ni Lola, Mang Inso? Diyak pa'y nakita yung jail. Ag-agasan dagiti doktor. Ay na, marigatan nga aga si taray ko dito hospital. Natakin sa. Diyos ko, ni Lola. Diyak kaya tamatay ni Lola, Mang Inso. Ikararak tayo ha, yung jail. Ayan mo nga eh. Inton bigat pa ti flight ko. Ay, kunak noon daw ikan. Kunak no madaman ti pa nagtayap-tirap lanaw. Basta pakikita yun ni Lola, ah. Pakibagayo ko makadang iti doktor tasi kaswandaan na imbag. Kumusta ni Lola, Mang Inso? Ay, awan? Alanganin sa ninjay. Anyat kaya ti asawan? Anya nga alanganan? Alanganin sa amayawi dita. Intong bigat kanupay. Ha? Awanin ti rumbang nga pagdanagam. Tanay ispalin ni Lulam. Agyaman ang Diyos ko. Naimbag ata, naitaray ko aragos ito hospital. Na-slight atake ka na. Nung sa nagrabe, injay. Agyaman ang Diyos ko. Angel, apok. Ay na. Kailiw ka na yan, apok. Lola, agyaman nagtawan ka sa napasamak kada kayo. Naayat at talaga ni Apo Diyos. Pinatkan na tikid daw ko ang makita kan maarakop ka manan. Patpatkan ka unay, apok. Patpatkan kayo matunay, Lola. Agsaga na kayo ha. Agawit tayo itan. Igatangan kayo iti wheelchairyo. Tapno saan kayo amabanog amag na. Aking balay iti daytoy. Apay nga adrata ditoy, Angel. Oh, adto iti kartib, Lola. Kartibon nyo tiribon dito ayan tiri daw. Aking balay dito'y aya. Apakibyangan ta kartibon day ta dekorasyon da di tari daw da. Maong tanta. Saan, Lola? Syakti makamu. Basta kartibon yun. Sigurado ka? Wen, Lola. Alan. Sige nga, Rod. Ada ita. O sige. Lukatan yung tiri daw, Lola. Sige. Ala, sumrak tayon. Iduron kon ti wheelchairyo. Sumrak tayon iti kabarbaro abalayyo, Lola. Balay ko nga. Sagot ko dahi ti abalay kada kayo, Lola. Para kada kayo. Anya? Ay na, apaya di mo yung bagbaga. Nga dagayam kastoy abalay dito. Sapoy nagpinta sa balay dito. Uwan, Lola. Balay yu dito. Ay na, apok. Agyaman agam napatpatag kalata kanyak. Ngam tinayin materyala na banag. Iswa din akong panawan. Uwan, Lola. Promise.
Kan saan laday ta? At dapay may isang agurure a sorpresa. Para kada kayo. Mapantayo iti silid. Iduron ko man ang wheelchair yo, ha? Sige. Ala, lukatan nyo tiri daw ti silid yo, Lola. Warn, apok. Nanang! Sino? Aaron! Si kakadidahitan na ako! Uy, Nanang. Siya. Patpatgan kayo unay, Nanang. Pakawanan da ko, ma. Itaakla, nagpakita ka na kayo. Nabayang ngay nururay ko ti panagahawin mo. Nabayang nga sinapsapol ka. Namnam-nama na. Kailiw ka unay. Kailiw kayo matpunayan, Nanang. Ato tinagdala na iti kalabas. Iso ang pakawanan da ko, ma. No saan ang nagpagpakita ka na kayo. Idi pimanawak. Nagkatang-katangak. Naigumonak iti bisyo. Aging gaan na ibaludak. Ngam kalpasan ti adu atawen. Nakarwarak. Ada ng tulong kanyak. Anakapan iti abroad. Ngam iti kaadak iti abroad. Daksang gasat. Ta nakatumpungak iti nauyong nga amo. Isu ajak makaawag dito Pilipinas. Aging nga imakarak iti nagtrabahwak. Kaasit Diyos. Nakatumpungak betlaangan iti nasingpit nga amo. Nagurnungak. Isu ang nagawid akon. Anak ko, aya. Ikan pumana. Nanang, di kayong panawan. Asikasuin kayo. Kapayatan ti panagbakit yo. Pagulidanan kayo nga ina. Nakasingsingput kayo unay, Nanang. Lola, makipagnaid kamin ka ni tatang diti balay mo, ha? Sasawamot abalay ko, apok. Balay tayo atalo. Ikarik, Lola. Saan kayo napanawan? Dito yan ti pagtrabahwak. Agtalinaid kayo ka ni tatang diti balay. Bantayan na kayo ni tatang. Katsak mo ti manggad iti para iti pagbiag tayo atalo. Ay na, agyaman ha. Angel, apok. Sikati impa ay ti Diyos sa sumba. Nagitara pa kung iti biyag. Ti amok, agnanayo ng ti panagrig-rigat ko. Ti panagsaksakribisyo. Naayat unay ni Apo Diyos. Tapinatgan na amin ngay karkararag ko. Patpatkin kayo unay, Aaron, anak ko. Angel, apo ko. Ipatpatagda kamot unay, Nanang. Nakarkaro pa iti panang ipatagmi kada kayo, Lola. Dayto yan ti subad ti ado arigat a panagsaksakribisyo yung iti kalabas. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasalitaan, ana pauluan, ti sakripisyo ni Nana. Dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami.